Nia mapia sa tau na ya nin ipangusiat, ipamandu a galbekan a mapia na su endaw i galbek nin antu a mapia. Kagina amaika su tau, kadtalu i Imam bin Malik, amaika su tau ka di nin bun penggulan su ipangusiat nin, na tig nin, "Innal alima idha lam ya'mal bi ilmihi zallat mau'izatuhu anil qulubi kama tazillul qatratu anis safa." Saben-sabenal, tig i Imam bin Dinar, tig nin saben-sabenal a su tau a mikatau, su alim, ka di nin enggulan su pegkatawan nin, na tindulas bun su manga usiatan nin sia kanu pamusungan nu manga tau. Kama tazillul qatratu anis safa. Samana su katindulas u ulan sia kanu watu a malindeg. Atawa ka sia sa ped a basa lu na kama tazillul qatratu anis safa, mana katindulas u ulan sia kanu tiles. Na kailay tanu i ulan na pakaigis sia sa tiles, na pakapesik, ya madakel i pakaitug. Na mambu ba i alim, mambu ba i tau, amaika ya nin ipangusiat i dikena nin bun den galbekan, amaika su tau tig nin edsambayang kanu, itindeg nu su lima timan a waktu. Inunta sekanin apia su sunat a di nin kapas, apia su lima waktu a di nin kapas. Na nantu ba antu i manga tau, namba i manga tau, masukan a su usiatan nilan na tindulas bun sia kanu pamusungan u manga tau a pangusiatan nilan. Na nia den mapia na sia tanu makatatabanga, sa upama na sia ku kalinian u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makatatabangay tanu sa kapamandu sia kanu mapia. Upama ka sekita ka kena ta ustadz di ta pakagaga pamandu sa kitab, na apia ya ta maapas i upama na kadsabapan ta, sekita na maped ta sa kadsabapan a kapakatalus u kapemadrasa, kapamangagi nu manga wata, na aden den pahala ta masla gaid kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutulan kani Idris alaihi salam, na si Idris alaihi salam na ped i nia sa kasuguan u Allah Ta'ala panutulan. Tig u Allah Ta'ala, "Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya." Labit ka tig nin, tig u Allah Ta'ala, labit ka ya Muhammad si Idris sia sa Qur'an, sia sa kitab, labit ka i lekanin a uyag-uyag. Si Idris alaihi salam na isa a gay a miniwahi salkanin u Allah Ta'ala. Pidtalu salkanin, iniwahi salkanin u Allah Ta'ala, pinasabutan salkanin u Allah Ta'ala i su kasla a simba a kakua nin, na mana kasla u simba nu manga tau sia kanu timpu nin. Su simba nu manga tau sa kadunia sia kanu timpu nin, endaw i kadakel a simba nu manga tau, endaw i kasla pahala nu simba nilan, na maitu bun ba i kasla pahala kakua ni Idris alaihi salam. Sa ngin i sabap nin? Kagina si Idris alaihi salam i pamandu sa kanilan sa kanggalbek sa mapia. Si Idris alaihi salam i pamandu sa kanilan sa ukit a kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'a." Entain i tau a makapangenggat sia kanu mapia a galbekan, makatutulu sia kanu mapia a galbekan, na aden salkanin i balas pahala a mana bun su pahala nu manga tau a minunut salkanin. Upama ka maya ba salaki ka sa kinamandu salkanu sa ukit a kadsambayang, na uman edsambayang su enggagaisa salkanu na aden pahala ku sa mana su pahala nu lekanin antu a kinadsambayang. La yanqusu dhalika min ujurihim syai'a. San su entu a pahala a kakua ku na kena pekulangen sia kanu pahala nu entain i tau a minggalbek lun. Wa man dalla ala dalalatin kana alaihi minal ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim syai'a. Aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ugaid manem tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na entain i tau a tumutulu, makatutulu sia kanu katadinan, na aden bun salkanin i kadusan a mana bun kadusan u tau a tinutulu nin sia kanu mawag. Mana bun su kadusan u tau a minunut salkanin. Upama ka maya ba salaki ka namandu aku sa manga ukit a kapanekaw, namandu aku sa manga galbekan a di mapia, na uman enggulan u entu ba a tau a pinamanduan ku, na makandusa aku sa apia pengintan aku den, uman i nantu enggulan su inipamandu ku lun a mawag, na makandusa aku sa taman sa aden pempagunut salkanin, taman sa kahanda nu Allah Ta'ala. Amaingka madakel i taw a napamanduan nengka sa mawag. Amaingka seka a taw i nadsabapan a kinanggula nu taw sa mawag, na makandusa ka bun den sa mana su kapendusa nu entu ba a pinamanduan nengka. Na ya den mapia salkitanu na apasen tanu, ya mailay salkitanu na su mapia a guay-guay, su manga mapia a galbekan, kagina su kapanutulu na dua ka klasian, aden antu na matutulu nengka sia kanu leka a kambitiala, aden antu na matutulu su taw sa sia makadsabap kanu kailay nin salka a manga galbekan. Na santu ba na pekuintan pan ba intu nu Allah Ta'ala. Upama ka seka a taw ka nailay nin salka i mapia ka a taw, ka inunutan ka nin, minunut kanu manga galbekan nengka, seka a taw na tatap ka puasa sia kanu manga sunat, Isnin, Kamis, ika-13 sa langun a ulan-ulan, mategel ka edsunat, na amaingka aden a taw a miniling salka na apia da nengka lun bun ipangusiat, na amaingka seka i nadsabapan a kinanggula nin sa manga maitu ba a galbekan, na makakua ka bun den sa pahala, ya kadtalu nu Allah Ta'ala, u di aku kalimban sa Suratu Yasin, tig u Allah Ta'ala, "Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Ipedsulat ami, tig u Allah Ta'ala, su manga nauna a nanggalbekan nilan, taman kanu manga padsa nu galbekan nilan. Taman kanu manga padsa nu galbekan nu. Amaingka seka i nadsabapan a kinaaden nu nia a madrasa, na apia minatay ka den, na kagina leka a padsa i nia ba, na makauma bun den salka i pahala nu entu ba a galbekan. Amaingka seka manem i nadsabapan a kinanggula nu taw sa mawag, na apia minatay den i taw, amaingka entu ba i padsa nengka, entu ba i nakapangalintabu nengka sia sa liwawaw a dunia, na su mawag a galbekan, na makandusa bun den su taw apia ya nin kaaden i san den sekanin sa lingkab a pakuburan. Na nia ba i mapasang na mabaluy tanu sa makasulagit tanu kani Qabil. Si Qabil a sekanin i minimatay kanu suled nin a si Habil. Da pan pagan-paganayan a minatay a taw ya di tabia si Habil. Inimatayan ni Qabil. San ba nailingan i kapangimatay na si Qabil. Si Qabil endu si Habil na ped bun ba inan sa kasuguan u Allahu Ta'ala panutulen. Watlu alaihim naba'a ibnay Adama bil haqqi idh qarraba qurbana fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Masiken sia sa Suratul Maidah. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, panutul ka sa kanilan i tutulan kanu dua kataw a wata ni Adam. Nia ba antu dua kataw a wata ni Adam na si Habil endu si Qabil. Taman sa pinakurban silan, mapantek a tutul ka makempet su uras, pinakurban silan nu Adam alaihis salam, sinugu silan sa pakakurbanen, kagina nia ba dua kataw ba nia magutul na pakapagagawa sa isa a babay. Bali ya lun kukuman ni Adam na endaw i matalima i kurban nin, na entu ba i makakaluma kanu isa a babay. Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Na tinalima nu Allahu Ta'ala su kurban nu isa kanu dua a wata ni Adam. Tinalima nin su kurban ni Habil. Wa lam yutaqabbal minal akhar. Endu da nin talima su kurban nu sakataw a si Qabil. Sabap lu na natawan den i ya pakakaluma kanu entu a babay na si Habil. Kagina ya tinalima i lekanin a kurban. Tig i Qabil, "La aqtulannak." Imatayan ku seka, tig i kuana. Imatayan ku seka, tig i Qabil. Imatayan ku seka. Imatayan nin si Habil asal bu su di makaluma ni Habil su entu a kalinian nin. Kalinian nilan dua. "La aqtulannak." Ya kadtalu nu Habil, tig nian a, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Pagimatayan aku nengka sa sabap sa da matalima i kurban nengka antu. Langun antu a galbekan, langun a galbekan, tig i Habil, na ya lun bu kapetalima nu Allahu Ta'ala na amaika ya nengka lun kinanggalbek i gilek nengka kanu Allahu Ta'ala. Amaika ya nengka kinadsambayang i gilek nengka kanu Allahu Ta'ala, na entu ba antu i petalima nu Allahu Ta'ala. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Ya petalima nu Allahu Ta'ala a galbekan na amaika ya nengka lun kinanggalbek i ikhlas, gilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap lu na inimatayan ni Qabil si Habil, na ya mambu kadtalu sia kanu maana nu hadis, kadtalu nu Rasulullah, i uman imatayan, uman aden imatayan a taw sa saguna ba nia a timpu, ganat kanu entu ba a timpu, uman i aden imatayan sa di wagib a ipangimatay, na aden porsintu, aden kandusa lu ni Qabil. Sa enduken, ngin i sabap nin, si Qabil i pagan-paganayan a minimatay. Na mambu ba i manggula ta, amaika sekita i kadsabapan a kanggalbek sa manga bid'ah, endu san a di pamakatitu a galbekan, na makandusa ta bun den taman sa aden pan a penggula kanu entu ba a inipamandu ta, na taman aden pan a penggula kanu entu ba a inipamandu mandun tantu a mawag, na mandusa ta bun den intu sa gay a mauli taman sa kahanda nu Allah Ta'ala. Maitu bun ba amayka ya ta makatutulu i mapia, taman a aden pan a penggula lun, taman a kangguna pan su entu ba inipamandu nengka antu, na makakua ka bun den sa pahala kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر.